Har Ghar Jal Jeevan Mission PHED pen 1 day training field test kit kepaman pon. Phaikuni niphai kethom arni lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Dokhora English High School along PHED atum 1 day training field test kit aseke kepipon pado. Central Government pen Jal Jeevan Mission scheme rong arlo atok ano adon tin aphan mesen kejun alang abarsai kepiji aphan panong ponlo. Lasonsi arong tin aphan setame piponlo. Labangso Jal Jeevan Mission alang kelong pen junme ma juno ma lapen iron doma avema heihui aputhak kepachiniji aphan arong tin asarpimar mate erong along pen bangpho aphan hangponsi seke piponlo. Non pen batta hini an seke pipon tanglo. Batta hini kechok ahut seke kepipon along rong thomkep ra hini, 32 villages asarpimar atum chetongdun rinti. Sonsi alanglitum aphan Simonto Das, Technical Officer Lab in-charge lapen Rajesh Engleng Lab in-charge atumsi seke piponsi mesen pen jaimek pachunpon. Chokihola pen Amirson Terang nangkepali abirta, Malong News. Nangtum media korte atum nangchetong ta chorolo. Nelitum pini dak program neli abang ke lalo, FTK testing kit pu isi kit do abek. Dak la pu Nilip block ahin tu arong tin tame. Asarpimar pangrumsi, bangpho bangpho arong tin tame di. Jal Jeevan Mission ahin pen la scheme ipi do, adon tin lang pale aphan. Laso aphansi, scheme abang adon tin palepo, sitame la quality abang mema hingno ma, junme ma, junno ma, pa test aphan. Office main force atum abangke, hala laboratory nelitum do, hadak hedi, nang test test adim. Hatum abangke, adon tin abang damon eji, pusi, la Jal Jeevan Mission under pensi, isi pangdak ponlo, ja arong tin abang, women group isi form si, nana ma lang kele, adon tin lang kele lo, test po. So test abangke lake, chiklo ejon along, batta hini ni sitame test po, quality langpo, iron ko-ansi doma, fluoride ko-ansi doma, laso lang pen junme ma, junno ma, junno dak, pine, kechokche ason theklonglok, lang along ke test longlok, lo tangte nelitum laboratory along vanpo, laboratory lake ha Silonijan alongsi do, dak lang test test laboratory alongsi, lasi lapusonsi kepalangji aphan, la asarpimar atum aphan tame pangrumsi, alanglitum lang unpo, la Jal Jeevan Mission under pen lang facility pi pen hedi, itum quality lang. Non Jal Jeevan Mission labangke Central Gov pensi isi mission ke-enlo, jate jen la rural rong arlo arlo adon tin kosonsi la quality ala kehingno alang kali, quality ekdom mesen alang kepajun longji ma, laso aphansi laso mission abangke ke-en ponlo, ilitum akai Prime Minister Narendra Modi si, lasi anke labangso mission abangke PHE department atum aphansi hodailo, alangtum aphansi pajirlo, ya Jal Jeevan Mission alang abang by 2024 rural along ke arong tin ta, adon tin ta lang abang lelap nangji. Jun mesen alang. Sir, nangli men chethanji ma? Neli men ke Rajeswar Engleng, neli ke assistant chemist lo, PHE department under si neli klembom. Lang quality me hingno nelitum lab along test test, neli abangke la test abang phu. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.